Жол тәртібін тегінде, санай көрме жеңілге, ережені бұзудың қатері көп өмірге, кесіп өтпей көшені көпірмен өт ерінбе. Мен денеден шаршап едім, ана көпірден өтпей, мына жолмен өте салмаймыз ба? Жарайды. Мен денеден шаршап шығып едім, ана көпірмен өтпей, мына жолмен өте салмаймыз ба? Жоқ, әкем жолдан жүгіріп өтпе деген. Бұл жерде бағдаршам жоқ, сені қағып кетуі мүмкін деген. Шаршап тұрмын дедім ғой мен саған, ана жолмен тезірек өте салмаймыз ба? Жоқ, бұндай жолмен өтуге болмайды, одан да көпірмен өтейік. Әкем айтқан, бұндай жолдармен жүгіріп өтпе, бағдаршам жоқ. Сені машиналар байқамай басып кетуі мүмкін. Шынымен бе? Иә. Онда ерінбей көпірмен өтейік.